Hello, ayŏng adơi nong wa, pi tê ta anai lăng anai tơlơi ngă pai mơñum. Anai, mơñum pi tê ta. Anai, tơ anai lăng pi gŏp. Ten, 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 ten. Bơh, biă săp ôl čŏng, ơi. Pŭk thol ôl čŏng ning nê weh. Nê yă kơ ha ñu ngă pai mơñum, ngă pai lăk. Yă nê ngă pai lăk, ñu tơ mơñum pai kơ ñu. Kiăng ñu ngă kơ ñu mơñum pai wah. Pai ia lăk. Ngă pai Jrai anai, ngă pai Jrai jăk anai. Ngă pai ia lăk anai. Anŭn yơh ñu jơ̆ng wah, anai ngă pai Jrai anai jơ̆ng jơ̆t wah. Anai ngă ñăm, ngă ñăm ta. Ačuh ñăm. Tia đŏt. Ơ, tia đŏt, tia ăn. Anai čung phơ. Ngơ̆t, ngơ̆t, mĕč, ngơ̆t, sa yŭp. Hơi. Čung phơ klem pơđaơ đă. Sra so pơđaơ anŭn. Anŭn. Mơñum pai lăk ƀơ̆ng ñăm ta. Pih tih ta jơman jăk. Kâo ƀu thâo mơñum pai. Ñu thâo mơñum pai jăk. Ơ, rơ̆k krưn ngă pơčol ngă kring. Kơ phăk. Phăk dŏ ƀơi sơbai, ñu lĕ ăt phăk kơ pơčol dŏ ƀơi sơbai. Kuah. Ơ, gơñu mơñum sĕt mĕt đôč, ƀu mơñum lu ôh. Anŭn nă. Anŭn yơh, bơni lu ayŏng adơi nong wa. Mơ̆n ban ñu. Ơ, năng ăn hrăp anai. Ơ. Bah anai. Bah ñai lĕ. Kamera anai. Ƀôn kơ ta mơ̆n. Kăp lĕ, anai ngă pơña hai lên pô mẹ. Stek.